security advisor, inaklalis na tayo ti disappointment, kalpasan na tayo nga ti Presidente, itnawagan na tayo ti trip na iti October, na matapon di kasi makinegotiate iti Republican lawmakers, sa di na tayo nag-shutdown met tayo ti US government, kaya napaay na tayo natin kat mga pasardeng iti healthcare reforms. Inuna ni Rice nga ni Obama kat makarami tayo iti panag-trip na iti masungad nga tawen. May bagbaga tayo nga dato'y kat gayam iti Asia, no sa dino nga dato'y kat adaan tayo iti highest level attention. No, anyaman tayo iti mabalin na maaramid iti panagbiaya na, pagkaruper na nga dato'y kat maysa, kadig iti kalikagom da nga maimpayan. No, ang pwede kasi kat lalalo pa tayo iti panakaypay, kadig iti assistance, kadig iti naperperdisyonan, kas iti pagilian Pilipinas. Bayatan na iti badang iti lokal. Nangarami din iti adang iti City Employees Association iti siyudad iti Batak iti panagukon para iti tulong may paay kadig iti biktima ti Bagyo Yolanda sa Jaya, Kabisayaan. No sa dinong kinunan ni Mayor Jeffrey Jubal nalupta dato ikat nga dumdum na tang aramiden iti agdaman iti City Employees Association. No sa dino nga dato ikat mangipay na tayo iti tulong para kadig iti biktima iti Bagyo. Kinagpaisonan nagat ada dato initiative ng City Employees Association iti panagkolekta iti natuma-duma nga bado and goods which we can share kadag iti kakabsat nga nadidigraan iti kalamidad iti Visayas ket continuous the collection kadag iti kwa pati iti eskwela ket agkolektada met ket dagiti ket mamaminsan to nga may patulod no sino man ti entity no dagiti TB networks no Red Cross whichever that sa tayo ipatulod. And at the same time kat I just sent memoranda kadagi aming schools, both private schools, that mang-conduct voluntary cash donations kadagiti bubing. Kadagiti ko nakadako da i-explain niyo no nati intent dato ino apay nga masapol nga i-involve tayo amin nga citizen. Iti dati panang saranay tayo kadagiti nadidigraan iti kalamidad dakkel nga kalamidad dato. Rebagbagada nga just yesterday, just last night tinangin ko J News. I think from the World Bank iti kunada kat $14.5 billion would be needed to reconstruct and to rehabilitate these calamity ravaged areas. Kat they estimate the national government tayo 10.3 billion pailaang the World Bank ibagadan $14.5 billion. So where on earth can these people get $14.5 billion? But di datasit maya katada ko dagiti agtaod ti kaunggan ti puspuso dagiti amin nga Pinota hang Visayas ti nakalamidad do di interamente nga Filipino. Manag dati nga banag dinakamat ni Mayor Jeffrey Jubal nalupta iti panagkikamayat digiti nagduduma nga agindag iti siyudad ti Batak kangrunan na kadigiti ubing ken duapay dati ket tapnon iti kastaget may pakita iti panagayat iti pada aparswa. Abayan na sa bali pa dama lokal ni Ronald Domingo. May sayang ka iti may isang senar, babae iti Department of Tourism iti Probinsya ni Ilocos Norte iti may isang hotel iti sentro iti Siyudad Tilawaga. Dahito iti ain pa kamo ni Mrs. Maria Milagros Gonzales sa Provincial Director iti Department of Tourism iti Probinsya ni Ilocos Norte. Kuna ti opisyal nga nagduduma nga ahensya ti gobyerno iti atendar iti nadakamat seminar ken kasameten iti biang ti TESDA tinasao nga seminar kunana kay diso ti mawaga ti Asian Natural Recognition Arrangement of Tourism Professional inbaga ni Mrs. Gonzales nga daytoy nga seminar ket mabalin nga mabalinton iti panag
dagiti professional iti nasaong banag kalpasan nga ito iket makapag-seminar da kunana dagiti agparpar adapay dagiti agapo kadagiti na dumaduma local government unit iti probinsya ti Ilocos Norte. Ronald, importante unay dete nga pa-seminar di National Government agapot Manila dagiti umay mang seminar DOT dete ket programa DOT Department of Tourism, Office of Tourism Standards and Regulations at the Tourism Industry Board Foundation Gen ZT TESTA when the Technical Education and Skills Development Authority sa maisayang kapit seminar an ASEAN Mutual Recognition Arrangement on Tourism Professionals. So ito Ronald, malinton maka-qualify when ma-certify when to i-allow the movement to the ASEAN countries no the skilled professionals mabalin the network yan within the ASEAN and Ronald. So very important to the process the local government units, hotels and resorts, the academe, the travel agencies, the tour guides, tapos aware na net to that mapasama to by the year 2015 Ronald. Kaset ti panagsalita ni Mrs. Maria Milagros Gonzalez, Provincial Director ti Department of Tourism, iti Provincia Ilocos Norte, Seknan Pelaeng, iti maiwayat nga seminar itapangal daw. Kabayatan na nagbalakad ni Provincial Board Member Attorney David Cristomo, Human Security and Peace and Order, iti biyang tisang wigan kari so amin motorista. Sa ito iket Seknan Pelaeng, iti panagsaruno, iti panagkarnap, nga napasapasamag iti probinsya ng Ilocos Norte. Kuna ti opisyal nga rebeng na nga agridam dagiti agtagikwa kadagitoy nga luglugan kang runana iti inda pa ng parking ken kasama ten iti pangitagurado da kadagitoy ket dagitoy luglugan da tablikas sa ket saan nga listo nga itaray dagiti manang gundaway ken sereken dagiti haan nga pintas iti panaga panunot na gapoy di daytoy nga banag kunati opisyal ket mabalimet nga iya pakamo kadagitoy kameng ti opisyal ti barangay nukas pagarigan kadagiti bukod da na barangay iti iparkingan dagitoy nga luglugan da no adda dagitay mapasamak nga gathering sa iti kabukbukudan da nga lugar ken uray sa dinno mangnamnama ti opisyal nga itoy nga natin panawagan na kadagiti agtagikwa kadagitoy nga luglugan ket nga maulitan pa iti napaspasamak itatay kalabesa nga kaadda iti panagkarap kadagiti na dumaduma nga lugar iti probinsya ti Ilocos Norte. Kamaudyanan na in pagamo ni Police Superintendent Jupre Grosse iti biyang ti Philippine Police iti siyudad Tilawag nga adda ito'y report di manon iti bisita iti laing kalman do sa dino nga adda iti may nga may isang granada nga na-recover iti Padsan River babaen iti may isang operator ti Paco nga ninaganan ani Mr. Roger Ocampo. Kuna ti opisyal ngayon sigida nga nagturong iti biyang ti Tilawag iti lugar nga nakasarakan tinasaong granada tap ni kastakit makita nga naimbag. Iti agdama kuna ti opisyal ket adameten iti biyang ti Anti-Provincial Office, well, the Explosive Device Division, iti PNP Provincial Office, tinasaong nga narasobre a Granada, iti mismo nga Padsan River, set tinangalisan, iti siyudad Tilawag. Nagita lagi dinamdamag para iti Radyo Ronda ng PN News Watch Morning Edition, Radyo Ronda Patrol, Ronald reporting around the world.